Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников кусӕг балцы ис Цӕгат Ирыстоны. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ федтой Мӕздӕджы районы ахсджиаг социалон объекты арӕзтад. Бабӕрӕг кодтой станицӕ Луковскаяйы цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон аразынц, уый. Бынат дзы уыдзӕн 150 сывӕллонӕн. Уый тыххӕй радих кодтой 192 милуан сомы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты ныридӕгӕн, самадтой дыккаг уӕладзыг, архайынц йе ддаг бакаст срӕсугъд кӕныныл. Рӕвдауӕндоны фӕнд кӕнынц егъау спортивон ӕмӕ концертон зал, стӕй бассейн дӕр саразын. Иннӕ аз та Хъызлары райдайдзысты скъола аразын, бынат дзы уыдзӕн 500 адӕймагӕн. Александр Матовников ма уыди Мӕздӕджы поликлиникӕйы дӕр. Уым федта, рынчындоны хайӕдтӕ цы уавӕры сты, уый. Равдыстой йын ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Мы получили от Минздрава еще, если мы об этом заговорили, 500 тысяч рублей на установку крытой колясочной, на установку открытой регистратуры. Сейчас планируется с помощью школы художников роспись нашей детской поликлиники, ну, то есть чтобы это было все лицеприятно.